escucha la historia de mi vida, de cómo el destino cambió mi movida. Sin comerlo ni beberlo, llegué a ser el chuleta de un barrio llamado Bel Air. Al oeste en Filadelfia crecía y vivía sin hacer mucho caso a la policía. Jugaba al básquet sin casarme demasiado, porque por las noches me sacaba el graduado. Cierto día, jugando al básquet con amigos, unos tipos del barrio me metieron en un lío. Y mi madre me decía una y otra vez: con tu tío y tu tía irás a Belén. Después de rogarla, incluso la besé. Se dio media vuelta y me trató como un bebé. Me dio la maleta y el billete de avión, y entonces me di cuenta de la grave situación. Por Dios, no está nada mal. Zumo de naranja en una copa de champán. Si estas son las pibas de Bel Air, yeah. Esto sí que es demasiado. Llamé a un taxi cuando se acercó. Su molonga matrícula me fascinó. Quería conocer a la clase de parientes que me espera en Bel Air con aire sonriente. Llegué a aquella casa y salí de aquel taxi que olía a cuadra. Estaba en Bel Air y la cosa cambiaba. Mi trono me esperaba, el príncipe llegaba. ¡Ah!